Нурабулорун хегиса кайр информационный бирики хага сангар часта гата хартун куриогот студия га Евгений Тойтанов или Либин Магнекл гастык сүрүн сонунтан. Бүгүн Астерда горный лугун бердигестиага Артур Бутулакан баарга 11 квартиралаг жээ бүтүнү уок кабыл жанда. Татто лугун ухуяна коронавирус табу жону эмкир медиктары ития халыгынан качыяр. Бүгүннерге жон сүлүхөр бүт антисептигин атыыттан уголулар. Пандемия кемигерлете соқа албы жону жарыктағын орорго федеральный қағынаттан 12 миллион көрлінне. Нюрба предпринимателя Николай Сотников улуска көк тіліне ағылан қарағын сылыттан олырар. Бүгін Асырда Горный Луғын бердегісті ағыр улақан бағар тұрды, 2-9 сыллаққа тұтылу бұтуан бір квартирлағы же бүтін нью оққа бұл жанда. Бағар тұқтан бұл бұтын тұста ғылыс бөлі әттірі өрте сылжалылар, онтан тақсыбыт бұғылағынан Сердетен Республика прокуратурата бербергені сағылата. Салғы келер сюжетке көрі. Бердегістегі уақы бұл жамыдде сәрі бетірәнергер 1-9 доболырғыр анан 2-9 сыллақы тұтылы бұды. Квартиралар үгістері арендағы бәрілден тұрбұттыра. Олны сүйірбі 9 кейі ол егер 10-100 оғылыр бұды. Бұғылан тұғының хетінері бағарына сұлыспы диспетчергер түйін үйе кечаз 10 минутаға келбіді. Ол кәнне 5 минутынан 100 кейттен тұрар бастықы біргәді 30 мұллары кәлбіді. Маныға бағар күйе бәрдеттен жеттен тұғды тұғырды бата. Бағарына частын 4 техника өләті ол күрдік, 3-5 основны техника оны бейік бодовозқа. Оны сақас пес транстын 4 бодовоз, 4 оппар, полисеттен 2 содрутник, 1 техника. Осы бағарына частын күлбек елеләті бұл бағарым олар едігі. Пока әттін хабағылағын бұғытынан 2 сәдәстін 5 квартира тұмар бұттен болы. Оны әттін тұқтар 3 арендататы олар бұттар. Манеха болбут түбелтеттен сылтан Республика прокуратурата береберкіні ұтырын сағалаты. Онны соқуын қарғанан көрін, олықтоқ жағалта төз өпкі бұғыла мұтыттан сағалаған, олырыр ұслуби қайдақ тәрілді біті барты контролланыға. Бағар хоромнита олыс ұлаққан. Бағар түмігер жевара тұмай бұд. Барылан бір күйөл бұд, бағар түрөйті бағарыла тұрар. Бірберкі кімігер прокуратура бағартан сәріне сақуын әрдебілін бірберкеле, бұтағынан бағарт түмігер әмсағылымет жон жияға оққа бар бір аптарын қатша етін контролды. Онына прокуратура контролығыр бұтбәлтенден болы тұрар бұрыстайына бірберкі тұрар. Онтон лоқтоқ жағалты бұғарытының ұмайбы желі ақтырғанан Парфенов атының спортивіне кейінгі бұстақ кемгі олардор пуын тәрілі біте. Онына барыта түйірден кейі батан олар ұслубеті толырың ұғылынна. Арышны спортзалы бұтыға түйін 10 кейі кәлбіп болығына білген 100 кейі бар. Онына алыр бұры аймақтарынан тарғастырлар. Бұ манына әлбәх әдерелер олар олар әті. Үксілері арендатардар. Білген бұл білдерілер тарғанылар, олы бітір бір дистағығыр бар тәліктелерге әме әтеліне бұл бастықы ұчарат қатшыннан көменнен әбетер бұл таңғанан кім тоқ, кім қайдақ қалларынан тоқ қалларынан нәхеліне көмілігі Улуыз жағалтата әйтінерерінен білігін саамай қатағанақ баппурос әмсеғал әбіт жоны жиенін қаатшығы болар. Оны тәңі тұттар мала сала таңаға саба докумоны да суы қалбы жонырғы үз көмі бөғі тәрәбіл болу. Павел Никифоров, Аида Нагавит, сына Иван Слепсов, Саха телевидениеті. Онтан ненің грей коротка кооперативный гараж дәлбетебен ұмайда бұғылан түмігер бір кейі сорма қолында. Үксалла бұғымайгі министерствет нүлхеттер әтелерінен лоқтауқтор дәлбетебер түғысты біттер. Бұ түмігер 2 гараж істенелер алжамы тақсывыт бағар түмігер бір масын ұмайда. Местедегер 5 техника 10-на 17 кейілеләті. Бұғылан тоқтан тақсывытын бұғарыр үлі салғанар. Беріне салғы бұн аспыт суқаға сақа әрігәрі 204-дон көткі коронавирус тата. Бұтыңынан республикатағы сұғашта бүгінгі брифинігар еңдерділер. Кейін қораққа сүйіс ұңғатты кейі ғарейді, онтан ұлыстырылан көрәбе полаққа орды кәлбәқ сүйірбі әтті кейі өлі өкмеға ғытылында. Сұнтарға ағыз бүлігі сәтті жаңыға мәңі қаңыласқа онына ұс алданға алтталы кейі ғарейді, Ленскайға, Мирнайға, Нюрбаға онына қаңыласқа бесті, алданға маған намыңа нерінгіріға онына өліңі түйірті кейі коронавирус тата. Онына ағылыра 12 ұлысқа бәлетенілер, өсі кейі өрттібәкке сорма қолынна.
Республикаға атыерген кейіннер асуэл мағығыннара, жануар алжытар түйінгі кейіннер санитарный дебілдері түхеті туғаларын бер-беркелі үрләті хегін біз баққы ғытылар, ол күрді қаңарда саспыт нелеға әтті хүйістердің бір рейді оңғылына. Роспотребнадзор органдарынан барта түрдің тоғыз предостережение, он тоғыз предписание терделінелер. Барта отадекке бұл комиссионный акт оголонна алта определение фирма агас протокол бу административный кигибере деген оголоннылар барта 11 административный дела сукка ытылына онна тона 13 административный дела судуна көрүнүлөр республиканын 310 агас профилактическая кепсити оголонна антон олар истерегер жугуска коракка оперативный штаб чертитнен барта 213 выездной кетен көрү үлелери ытылынылар. Жон тогуруха мустар хиддеригер карстанар масканы кетери Роспотребнадзор 2-тынча хүлбекке хыл 90-ню бастыгы күнүгер дери уатта. Санитарны дебилинен бэбэттен тейтчи сылджи, онна ылджи бұд жону кытталты спыттар жеголор олора эмие сети кемге дери бұлгутчу тутуғылу уақтак. Аны туран балғыға сытан әмтін әтшілер ПЦР анализ үшіге үтімігін кетеспекке тастан әмтін ехтерін сөп болды. Арайте олары и коммунальный квартираға, социальный терелтелерге төгірік суққаға жұғырсту алыр, уапсай жиға онына гостиницаға өлі ержону тарий бад. Манынтенге коронавирус инфекциятын анализа самай ухауыта, икі суққа хинен чопчу білдектәк. Татыл ұғығар коронавирус жаңынан 600-400 кейі ғылды бұтыттан бүкінге 500-509 түйірді. Белігін 405 кейі балығыға сытан 6-17 кейі жетігір әмтінер. Жыңнабы жыну әмтір атақтарығар тұр орар үләхеттері ити халығынан қатшер тұғыттан ұлысқа тұлғыр күтуғар мақталген акция білдірілінді. Бұй түйе қамсағаны ұтық көлігі солынышқа оғы ұғыян үләхеттері сағылатылар. Бірескі аладжы саламат мин ғары салат, сібілігін астаммыт ұқтан саңа тақсыбыт миннеге сас, ақсы сайдырын желеріттен тейен бәек ғылғатын ұмынан жағнабы жону әмтен үтердер тұғығар түбігіре сылжар үлеттерге ананар. Тұлғырғытығар мақтал ден ұлыс бары тәрелтетінің қабар акцияны солнышқы ұян коллектива сағылата. Кенелер өсі алтыннеттан атын ұяныры қытта бір күні көтіп бәкке, әмчеттері итияғынан қачия сылжалар. Алтынней ғавылана ұлыс жағылтата. Әбілен қаябыта. Әттен қолыбыры бұл үйіппетен құмыс бұтуын завар қабыты неген бер біттірі. Антын бұл кәндегі бәйәбі қатшы бұтынан үләттер күтті ғамыд бүгін ұстаты бұт. Бұл үрін қалатта ғанялар бұтығар мақтанан кендер ағасы үйі бұға үлілергер бәріне ләқті көлелі ғыл жаларынан кендерге мақтанан тұрымыд бұл акцияны тәрейді бі. Үлеттер неделі қанық күні түбәрінен бір күнкіе суық үтіуіне оңырор тарақатыр тұғыттаның жиы тұтауы ағын астан, COVID-19-ға үлелер бірастар, сестірелер, санитаркалар олырор жейлерігер үлжелдер. Сырсырда ағыз жастан ұғыян күкінатығар бұғаран, қоторон, әбекке итейлі тұттараллар. Білігін бұллағына тұлғыртығар мақталден акцияға күттіғымы күттіған сағылан үрәбіт. Оны тоқ бар тәрілтелері барыларын үңірәбіт. Енек қайын асыстығыр тұруға құқ бұлақытына, қолыбыры ұндық қаттамап болағына, қатшынан көмілігін дұу, ехетінен қамуғынан, әбітер продуктынан, қырақиыда болағына нағын шөй болады. Үйі-үйінан жәліріттен тейін оғыларын кергеттерін қытта төліпен үрінен өсетімін әр, күннеті ұрғыны қытталты ғаржаңы білден тұрар маңық сыла сығын қырада болғымты, күстерігер күйсе бер саналарын бұғыр көтер, ақтылғанларын түхеме мүліріттер. Механик мүліхәтшілер, школылар ағалатшылар, түріппіттер, организациялар ағалатшылар, таким қайдақ көйқтағының кімілігілер. Бұйығы көмі, оғаты бігіне нәхеліне үдір, ханырден. Тұлғырғытығар мақтал әйеқі әмчеттер. Жанна Бурмистрова, Василий Накентьев, Сақа телевидениеті, Татта. Өрі бүлікен тұрар кемегер тұғыншаттан тақса кәрінге өлеті суға бетер ұғырай ары сылджар жон бұста, қону тенге әпшестеріне өленен қатшылдықтыра. Бұхен өле бері әтші көмі қарчыға тексияға маннанан федеральны қағанаттан нопсая 72 миллионтан тақса үйіп көріліне. Иван Яковлев салғыр. Бұрдығынан жүргірір Дмитрий Илларионов қағайсты өтігір үләгенем. Олаттар бұрдық семетін растан, кулан, ысқылаққыр жан жарыстылыр. Түхеді ғырахан үлі болылар олаттар әтхан өттінен тәтенек боланнар күйе қоты тұталылар. Оттың бұ түйірт үләхеті қағайсты өтігірікті болу кейінің программатын өңі үсікеріңе үләлетер. �
Республика бир бедем теххайствотын продукциятын оңорон тахарар чурапчы тахыпы касыллата жону быстақ онна уапсастыванна үлэнэн хачия. Ордук сайынгы бремега ары сыгар ону тэнэ күхінін идэхэ кэмигер жону үлэлэтэр. Бұйылгы сылга бұ тэрэлтэ он ағыс кейіне уапсастыванна үлэға сыгарда. Центр занятости быстақ кирбит үлэхеттер қамнастарын өзбешайдыр. Оны таманнык үйхеттен поддержка бара нахачугей. Бейбит били оңорон. Тахаран, батаран, хамнасынар болох бутти, оннаде көмө нашу идеяныбын. Бу программа чарчитнен быйыл былан быгытынан тыхынча түрдөн кейлэнэн кабыллыхтага. Оларан күн бүгін сыпыраулатан опсай тыхынчал төхүстен такса кей быстақ вана опсастывана үлэнэн качылынна. Маннанан федеральный бюджеттен опсай 73 миллион үп көрүлэн үлэ берәтчі көмө карчыга тексега. Бу жахалларга именно көмө работодателерге болар. Манна боллағаны бей мұрот. Мрот, он на страховой зного эбиком лям берет. На конкурс на отбор полар, трилтелер каталар, он на субсидиях претендует дохтанцы полар. Бу устуке мүлөтө сухабетер курай бир жана раз жарыгуудан камнаса аксанда хоттандылар. Балагыны устугун өйдөн жарыкта болуу сууската салгы келер сылга бу программаны ухатар туунан бырыкка төрүлтүгөн кимнерде. Иван Яковлев, Екатерина Босова, Анна Семенова, ТК телевидениете, Чурапчы, Усалдан, Джокускай. Антисептиктан сүлгүр бүт икки киги доробиядын турга ыракан ден сыналаннар бутугунан доробия карстыбылы министерствиетигер ийтинердилер. Санада тэкка таттулугугар испиддяк суяр сурадагына иген тогуз киги сүлгүр бүтүттен сеттете үрүттүбекке сорма холламыта. Өстү бир киги мандык антисептиге иген Алдан районун угаян хилегер күн сириттен көрөмете билдилер. Таксыбыт быгылаанан Свердловская областка бар антисептиге уран тахаратчыларга холоумна жыылы көбүтүлүнне химический анализ түмүгө бу продукцияга метанол норма Роспотребнадзор бы антисептика атыттан устарга сордахтата. Республика главная государственная санитарная брага постановление тахарда бо купталлах антисептик атыга сух болохтахтен. Олигин билигин биги терилтебитнен онна полиция органнарын катары совместно рейдалар баратуралар ол рейдалар түмектерегер бүгінгі күнге 400 литра антисептик атыттан углунна үс районна. Олгин нэгэлэйняга тэхпэтэн багарабыт, эгэ бу производитель антисептиген атыгэ кордохотне, бэгэ горячэ линия вытыгар эрэркэтэгэр кордохэвэд. Сотору эрге жыл түмүктенен саңа сылга үктен эхпет маныха саңа жыл бырахынныгын үйөрө көтө терии бобуллу бат аксынныга аамдам тымны түйөн үгүс киесин бир тахаржы күйрөйдебедден Илдархан Эсен Николаев Россия 1 телеканалга вести недели бериге хитнерде. Ага баалык билети битнен саңа жыл бой үгүс кие үйөрө долгуя күйтер түгене онан бырахынныгы качыктыр себе сок. Тымны оңор маскалак сылдан жыйга ылжыттыга оголорго кехини түңөтыйга. Тагатанеттека пандемия кемигер саңа жыл бырахынныгы Республика тағы транспорт онна сол исқа хайсту ад министерствиетегер хитнер биттерінден опсая 10 тыхынчы кәдіңе осталаға кығыңы солттан 317 километринен сылджар көңілленді. Ол күрдік хәтінні бәхес күніттен Батамай сеген көлі қайсқатынан себен кығыңы солынан, онна сетінні онус күніттен Черскай, Чукоскай қайсқатынан, Артика мұз солынан сүйлбет оннаға дере ойықтақ техника айынныры көңілләқ. Сетінні 13 күніттен жаңы бұрынлук, сетінні 17 күніттен ұз күйгі қазачы кресті, сетінні 16 күніттен бұрынлук, мачақ, Иван сере қайсқаларынан 10 тонна дере ойықтақ техника сылдары көңілләнді. Бар участоктарға сол белелерін шлагбаумнары қартысқаға түйерер видеоға ұстар тәлелері тұрортатылар, сылас қалан тұрбұтынан атын соллары ұрқы бол жоқтырылттан қойытуар иықтыра. Жукускай дагы бедде сылжырыттары быстақ кемге көрелістер пунтом орантымны түйенінне валердары ититігіне хеленне көметігер надияр. Бүкіндерге тұстағы өлігеттер кылылар турар хеддерін ититен сағылатылар, бәлейтен әттеққа бұ пунға білігін 100-100-тен тақсы түкірелдер істелдер. Бедде сылжырыттары ұттары тұтарға қорат оқырықтарыттан күннетті түрдончықы хаяпқа кейрер, пунға кейрбет ұттары бастан ұта бетернар көрелістер, салғы чиптилер онына стерилизациялылар. Тілті ғылайат чететерінден кем бағылақ келен сөбіл Лебит этот детигерит жабаран көрүен истенсеп. Тутулут манна килбит эт. Ну, обсейнан. Разы кадырын кытта вакцинация, стерилизация, по истечтее тугун отот конуга аспытын кандиттен тутулуу сирюр төттүрүр барар. Бир каланан барын, мет каланан барын ол мына таккар. Обсейнан неделе остататтан
Тюрдонтон Шишкалы где-то заявка кирер, это уже по-разному девкалы. А так 80-60 отрабатывается за неделю, где-то вот так вот. Нюрба предпринимателя Николая Сотника Булуска Кёхтелену Алла Глывыт Гагнан 1000 квадратный метр Еннях Улахан Караган Сылыттан Турар. Гага Соқ Улуска Кёхтелену Ота Хайдах Көжі Бүтін Беге Улустағы коллегалар бұд білістілер. Урбанит Николай Сотников гагнан жарктан мыта балтара сыл болла. Кене улуска магнайгынан газ заправкатына рибыда. Ол кэнне иннекетен сайды солларын көрдден. Жені сылытарга чоққы тенне маска альтернативы бұхытынан көк төлінен сылыттыға кирсебіт. Нюрбаға газ суғын бұхытынан урбанит ығылыбыт гагнан үлелер катеолу 1000 квадратный метр енне агарахыгар тұрорым мұд. Ийтан ордук бой биеген көк төлінен сылыттан турар. Базар тұрордым бұйыз катеолу. Газ гольдера галан тұрорду. Газ гольдер тұрожерен бункер вот будет бетонным кутан утеплигина хая БМЖ маснулах он заправка лыр он кюхен заправка лат вот блин хол турорлан тугам тиехтах обычные котелдар холо это дюгуска когда горок квартира лар готуралдар на стенные котелдар он нолла на туа ролар яр жижинная газ кудлит форсунка ролар яр он не вид татан Билигин ығыллыбыт гағы уматык бұхытынан тұтту нюрбағы субсидия соғын бұхытынан чағаны кейеқа сығыналақ болан тақсар. Оларын тәлілтелерге қазды бүк барығы тәбен берір кіқтақ. Манна чоқ, мас, кәтеліне үліхеті бір кеменен соғы болалылар. Онын қапыталын ақтар жонғы бары түнен табығастақ болан тақсар. Эбейтін кәтел толыру автоматизированнай болан кейеқ анна бағыр сылжын кәтеліне қайдақ үләлей тұрарын бұрыстой түліппен нөңі біле олар Альтернатива бар болды дегі хөп олығыр хағылағым бар. Оны тұда жүші өді хайынырын білілетін істақпетіне бәп болуыды. Білін кәчігарей нағы табы, үйе хайды тұрар. Оны тұ хайды кемер ағылық тақ болын олығыр, нүрбаға. Оны тұран, бұ ғаз келер түген ер. Қағынемет нүрбаға ғаз келер түген ер, бе ұлы ұттағаны белем тұра ұт. Ұлы ұт, форсун қолы ұлы Николай Сотников билигин эби егин төгүлүк сыл гагынын сылыттан баран иннекитин суот учуотоңорун проекттан сыаны көмүскүр булаанна хотчотугар урбанит бусагалаагына үтүөтүмүктак болот дегенигер үгүз жон жетигер күйөк төрөн кирер кыяктаны Роман Савинов, Эдуард Васильев, Саха телевидениеде Нюрба. Быйылгы сыл чурапчулугугар тыаха айстыбатын хылынан билдерилерин үгүсүлө ыытылыннап төөдаганы кыргыздардаах сыл болтун ихин улуус бээтин көрдүрүүтүн ыктыбакка сүөһү тебетин аксаанын энчерепет туугар хетимнээх үленегитер улуус үрдүнөн 32 чааганы уонна терэхэнне каха айстыбалар саңа хотондорун үлэга килдердилер тыаха айстыбатын күнүн көрсө улуус бастын каха айстыбаларын өр сылларга тахаарылаактык үлелээбит туруу үлэхэ жону онлайн режиминен честетилер Быйыл Куран жыл болан от үйнүү темөлтөгөн үрдүнөн сорок нехилиектер булааннарын таһынан толорон наградалары туттулар. Күнүскөттүгөр бары санитарный дебели тутуган туран аты эрген жарманкаты ытылында манна эт үт асараха сираха камагатык атыланна. Быйыл 2-нче хүббе аллаакка төөдө хайыммыт Куран боллор бихи нехилекбитигер оту 2-нче 500 Бұламыдың сүйіс жөддің бір бұрығын толырамыд, ұлысқа бастығы месіне ұламыд, ұлыс жағалтадыттан сүйіс дейіншалақ береме ұламыд, өрді бүт, көтті бүт, онын тұханан бұл ұлыс бұт салалтадығар, жағалтадығар, депутаттарығар, қытанық нәрегін, жонын сергеден, отчуттарын аттырыттан барқа мақтал бұдың жерді бүт. 6 национальный олимпик чемпионат финала очной дистанционной халыбынан бүгінгеттен сағыланына күректеге сағынан үзбелек қарарылан 10-10 компетенцияға ұтылар. Олар істерген мультимедийная журналистика, кондитерская жығыла, ресторанная сервис, экономика, социальный үлі, лечебный массаж балар. Дробайларынан қатчақтағы Джон Мастерстеваларын күрегіне күрегі әтініне хүйбе 90 күнігер дере жоқуыскайға, онына нерінгірігі ұтылыға. Белетенеттеқа республикаға 2016 ұлттан ұтылар Генияға билимпикс чемпионат дұробайларынан қатчақтағы жон үлі болары гар олық қатырдығыларын күйілдер сүрін сорыптақ. Республикаға чөлчеген олықтағын елек ақсаны әбілігі ол күрді күтча жылылары ғаруанына жекерген политика тұғар министерстве ақсынды 14 күнігердері көріүс үмірді әне білдерін саяпқалары қомиян сағылата. Сейлі келер материалға көрім.
Чурапчылуғын мұғдай нейлеген сәтті үстен тақсакии түйелбелен олылар сірігер күн жыл илім қодоғыны субылдар. Бүйелікке чеген олығы талбыттара үтуенен әргей бит. Агрокластер тәрінен әдер жон сүйес тұтан күн солы бұлбад. Социальный терілтелер саңылы киебінен үлелілер, бұрыу семені оңырон бұрайсы суғын керетем, қата саңығыл әбілер оғы күнсерін көрір, бір тылынан кәскіл түйерағы түйен үйіні сайды бігетеріқтер. Холовыра білін әттек қана, оң ағыз бағанай барыттан, оңы холовыра үтчат бағанай, кәлі үшіталар бұл пұлағына хен, хүйбеттен тақса холовыра кәлі үтчат кәлін үлелі хидер білген. Хамы кихи багарара диен бу келер ичаттаргын жоңор хергега чөө лоотар катар диен хамы шүгөй булды. Мугудай чебдик олох тирах кийне диен сокуунан бигерген мейт бөхөлектерден бирдестирем республикага оннук тахымнаак 6-9 нейлек бар. Жети кеккени талбы тере барыта каңаппат бастаан көрүү сүймердеэни быхыт үөкка наадам. Онтон талыы күрактеи 2 сыл тохтоан баран быйыл сөргүтүлден ыччат министерствада үнен тегинен терьер. Онна бастыңнары 3 сыллаах үлөтү мүңүнен быхаралдар. Заявкалы баллагана биге көрөкпүт Аргона табах утро профилактикатын. Олохтоох ахсанын битэк үсүллагы албети. Массавай тэрэгнинен кыхтоохтук олохтоохуну. Олохтоох улага туруту болар, онна сокону кехи утро профилактиканы шүйдүк көрөлөр. Талар сүймердир тэрэгинге ахсыны 14 күнүгө дери, нейлектерден саяпкалары хомиен эреллер, уус алдан курбах нейлегер кеники үсылга үлөт этимит бит. Оптовалкно ситиме тардылан сибес тупсубут, балаганна хужастагар жиелер кийин кочуолнайтын оттулан мас-мастыр түбүк агаябыт. Уус күйлүгер агыз квартиралаак толору качылылаак жие жандей бит. Аны оскула дагагар эрчилдер булаакам, күйстеяктар быйдар күн күрестер утум ситим ыдылдар. Нехилектит стадионугар, кенники кенгенлерге олохтоох нехилегине скандинавская хамыннан да болдун, сүйрүнен жарктаналлар, идиндик спорт арас көрүңнергер бейлере бага өттүлөрүнөн жарктаналлар. Курбуактар онон конкурска кыттары үлелерин чемчетеллер. Маннык сергех олохтоох бөөлектери сүймердеэн түмүгем аксынне сүйбе бир күнүгер билдиеген. Ол кенне ил түмен сиясиятыгар чөл олох тирах кийиннере болбуттарын бигергетеллер. Отчетугар правительство граана ананан бөөлекке спортивный былаакалары оңостон уопсай өйсана культура кеңен саңалыы көрүү өскөктеяк. Екатерина Мосова, Елизавета Васильева, Виктория Федорова, Анна Семенова, Чурапчы, Усалдан, Чекускай. Ким курдлоктоохтор оннегыл жыттара Россия баана улуыка ээхетти 15 ылыгана мытэдүбүнжүк монеттар картыска выставкатын көрөхтерин сөп. Экспозицияны Россия Министория Мистерческая паркага турордулар манна Ленинград анныгар немес фашисттер сибилен илях күчтерин өлтүрү түйбөгөн сылыгар Волгага кыыэхетти 10 сылыгар агатай дулуу эритигер себескен урод кыыта Сталинград кыргыыта эхетти 10 сылыгар онна төрдө 15 ылыгы кыы парадыгарына мыт монеттар картыскалар баалар. Терячилер белгилерінен тустақ тірәген республикалық тоқтырын историны күтті білігіндерер, онына ол ұғыр сылларға Джон Серге Джоройду бұғытын өдіу сәні ғылжаларғар көмілігер. Бұстапканы ақсыны бүтіер дері, оқтырынюктан субботыға дері, хасырда 10 частан кейхә сәтті часқа дері тиен көрек қасып. Бүгінгі соның мүтінің қарсынар масканы кетесіл жың социальнарыты тұтығын көрсе қадері.